Ҫулсерен наркотиксене пула тӗнчере 200 пин ҫын пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлать. Пурӗ вара 27 миллион ытла ҫын наркӑмӑш авӑрне путнӑ. Обществӑн ҫак чирӗпе Чӑваш Енре ятарлӑ комисси кӗрешет. Паян Правительство ҫуртӗнче унӑн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Тӑваттӑмӗш ҫул пирӗн республикӑра вӗренекен ҫамрӑксене хӑйсен ирӗкӗпе ятарлӑ тестпа тӗрӗслеҫҫӗ. Наркотик тата психикӑна хавшатакан хутӑшсене ӑша яман тесе. Вӗсен йышӗнче ҫак тӗрӗслеве тухма килӗшменнисем те пур. Ун пеккисене тӳрех тимлӗх уйӑрмалла терӗҫ паянхи ларура. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ҫул ҫитмен 413 ҫамрӑка шута илнӗ. Хӗрсем те хӑрушӑ ҫак серепене лекнӗ тӗслӗхсем ҫулсерен нумайланаҫҫӗ иккен. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр 377 ҫамрӑк наркотикпа туслашнине тупса палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та унпа килӗшекен комисси малашне ҫемьесемпе ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Муниципалитет тытӑмӗнче ҫак ӗҫе хута яма палӑртнӑ. Комиссире ларакансем наркотик тата симӗс ҫӗлен авӑрне лекнисене палӑртассипе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ӑс-тӑна минретекен туртмалли хутӑшсем те ҫамрӑксене хӑйсен хӑрушӑ серепине путараҫҫӗ. Интернет-сайтсемпе усӑ куракансем йышлӑ. Ҫавӑнпа шурӑ вилӗме ура хума йывӑрланса пынине те ҫирӗплетрӗҫ ларура. Пӗртен-пӗр ҫӑлӑнӑҫ ачана мӗн пӗчӗкрен сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарасси тата наркотик хӑрушлӑхӗ пирки ӑнлантарасси. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев, Республика.